Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, syurutul ghudwati ahada asyara. Dhinèng syarat-syaratta amakmum. Ahada asyara panèka bâdâ 11. Di syarat essana orèng rèya makmum, arèya bâdâ 11. Sè partama, alla ya'lama butlana shalati imamihi bihadatsin aw ghairihi. Sè partama, kodhu ta' onèng pasèra makmum, dâ' kabâtalla shalatta imam makmum, bihadatsin sabâb hadas, aw ghairihi atabâ laènna hadas. Ya, sè partama, makmum kodhu ta' ngaonèngè bahwa imam jiyâ bâtal shalatta. Bahwa imam bâtal shalatta. Bâtal ghellâ', imma bâtal kalabân lantaran polana hadas atabâ laènna. Dhâddhi, mon la tao imam la bâtal wudu, masalan, ya jhâ' ghi' amakmum. Jhâ' ghi' amakmum. Wa ya'taqida wujuba qadha'iha alaihi. Wa la ya'taqida wujuba qadha'iha alaihi, bân kodhu ta' nèkattaghi pasèra makmum dâ' kawâjibhân nyerraèn shalat alaihi attas imam. Makmum kodhu atandhi i'tikad, tandhi sangka'an kowat, i'tikad kowat, bahwa imam ghellâ' ghi' nangghing nyerraèn shalat. Dhâddhi, mon andi' sangka'an otang imam rèya, shalatta nangghing nyerraèn, sabâb arèya ollèna tayammum, masalan. Arè imam rèya tayammum, dhâggi' arè shalat nangghing nyerraèn, nangghing nyerraèn rèya. Orèng atayammum kan anu, orèng atayammum rèya bâdâ duwâ' macem, ya, orèng atayammum bâdâ duwâ' macem. Bâdâ shalat rèya kodhu nyerra. Shalat kodhu nyerra. Akadhâ sapa? Orèng sè atayammum è maroma. È maroma, shalat, ollè, è maroma tadâ' aèng. Kalerressan paman teppa' tadâ' aèng, maka pas atayammum. Dhâggi' kan, apa nyamana, nangghing nyerra polè, ya. Apa nyamana, bhâjheng nangghing nyerra ghu'-lagghu'. La rèya, apa nyamana, ngajhâri ya, maksudnya sangka ngajhâri bi' makmum. Arè tang imam rèya nangghing shalat nangghing nyerra rèya, arè ollèna tayammum. La rèya ta' sah. Ta' sah makmum orèng rèya. Wa la yakuna ma'muman. Bân kodhu ta' bâdâ pasèra makmum, imam panèka makmum. Imam kodhu ta' parappa'na makmum. Dhâddhi, mon makmum ka makmum, ta' sah. Ya. Mon coma kèng karèna makmum, bekas makmum, ta' apa-apa. Dhâddhi, masalan, si B amakmum ka si A. La marè la nyapo' duwâ' raka'at shalat dhuhur, masalan. La marè la ngolok salam. Pas amakmum ka si B, paèmakmomin si B, jâ' samponna. La marè la sè makmum, ta' apa-apa. Ya. Wala ummiyan, bân ta' ummi. Ummi rèya bhângsa embu'. Ta' budhu, yan. Mon kitab kadhâng maknaè bân ta' budhu. Dhâ' maksodda, dhâddhi, makmum rowa, ya, maksodda, imamma kodhu orèng sè bisa maca normal, sè mungkin. Kèra-kèra dhâ' iyâ la, maksod ummi. Nah, mèla dâ' jârèya, mon ka imamma ghellâ' bâca'anna kalèro, ya, bâca'anna kalèro. Asal ta' abâ' jâ' orèng jârèya jâ' ajhâr bisa, ya. Ya, asa. Ya, asa. Otabâ satèya apa nyama? Di contona termasuk rèya, termasuk amakmum ka orèng lo'-la'. Amakmum ka orèng lo'-la'. Amakmum ka orèng lo'-la', imamma lo'-la', lo'-la' erro' masalan. Makmum ta' lo'-la' erro'. Ta' sah. Ta' sah. La mungkin padâ lo'-la'an. Kor padâ sè èkalo'-la', arèya sah. Di imamma lo'-la' erro', makmumma jhughân lo'-la' erro'. Arèya ta' apa-apa. Sah. Sanaosna padâ lo'-la', mon laèn sè èkalo'-la', arèya ta' sah. Makmumma lo'-la' erro', imamma lo'-la' lam, masalan. Ta' sah. Ya, namèla dâ' jârèya, mon la tao abâ'na rèya, mon la tao abâ'na lo'-la', kodhu ngartèyaghi jârèya. Kodhu ngartèyaghi jâ' apa nyama, jâ' padâddhi imam. Wala ummiyan. Wala ummiyan. Ya, mon tanya mon sèrèya hokomma ila bâdâ bhâi lagi. Ya. Dhâddhi, mon ca'na kètab rèya, Amakmum korang lo'-la', iyâ ta' sala, iyâ la. Kecuali padâ lo'-la'an, bâlâkka'a horop sè èkalo'-la' kodhu padâ. ولا يتقدم عليه في الموقف. Bân kodhu ta' adhâlluwin pasèra, apa nyamana, pasèra makmum, dâ' ka imam, è kennengngan manjheng. Makmum kodhu ta' ngadhâlluwi bân imamma, è posisi manjhengnga. La jâ' okoranna tongka'. Dhâddhi, paman tongka'an makmum jârèya ngadhâ'ân bân tongka'an imam, iyâ ta' sah. Iyâ, pas, la mon kèng karo arampak, arèya makro, yâ. Mon kèng karo ghun kèng arampak, arèya makro. Makmum bân imam arampak. Nah, mèla dâri jârèya, orèng rèya apa nyamana carana makmum rèya ajhâr. Yâ, carana makmum. La, dhâddhi dâ' remma orèng makmum rèya. Orèng makmum rèya mon, yâ, padâ lakè'en. Masalan, imam bân makmum padâ lakè'en. Mon padâ lakè'en, mon kasorang, sè makmum jârèya kasorang, neng-enneng è kananna imam, paman makmum kasorang. Neng-enneng è kananna imam sakonè', nyorodhân sakonè'. Arè mon makmum kasorang, padâ lakè'en. Tapè mon kèng la dâteng dâri adâ' kaduwâ, langsung abâris as-saf è budina rampak. Imam sabâ' partengnga'an. Maksod bâ' partengnga'an padâ loros, apa, loros bâng-ghibângnga sè lao', apa, dâri sè, apa, loros nga'-tengnga' è antarana campo'anna, apa nyamana, duwâ' makmum jârèya. Dhâddhi, mon la makmum lakar la dâri adâ' lakar kaduwâ, pas langsung as-saf è budi. Saompama sapanèka, partama asal kasorang. Partama asal kasorang, iyâ ghellâ'. Makmum jârèya neng-enneng è budina imam, è kananna imam, posisi kananna, nyorodhân sakonè'. Pas dâteng polè è partengnga'an, arè dimma neng sè partengnga'an, jâ' sè dâteng è budi, neng-enneng è kacèra. Dhâddhi, neng-enneng è kacèra imam, pas dhâggi' bilâ marè atakbir, pas nyorot sè makmum. Iyâ, arè bânnya' orèng ta' tao. Imma imamma sè tè maju ka adâ', pas makmum sè è budi dhâggi' acampor, aèr sè. Otabâ sè tè makmumma nyorot, nyorot, pas arampak è budi. Bânnè pas langsung neng-enneng è budi. Tatapè neng-enneng è kacèra ghâllu. Arèya mungkin dâteng è partengnga'an. Coma iyâ sè rèpot dhâng-kadhâng mon teppa' ka ta' paham, teppa' ka ta' paham. Pa' neng-enneng è anu, abâ' sè nyorot dhâggi' karè nyorot kadhibi'. Rèpot. Dhâddhi, coma nyorot jârèya, iyâ bânnè pas nyorot bân sè nyaman, kala' ghân sakonè' sè dâgâ ta' ghâgghârâ aghuli tello kalè. Iyâ, sè nyorot ka budi jârèya. Ajârèya cara orèng makmum. Arèya mon padâ lakè'en. Mon binè', makmum binè', mon makmum binè' rèya sanaos kasorang. Ghellâ' kan can ghellâ', mon imam lakè' iyâ. Imam lakè' makmum binè'. Mon lakè' padâ lakè', mon kasorang kan neng-enneng è kanan è budi kan, neng-enneng è kananna. La arèya, apa nyamana, mon binè' makmumma sanaos kasorang pagghun neng-enneng è budin. Pagghun neng-enneng è budin. Maskè la tarètanna. Oh, panèka mahram otabâ binèn masalan. Panèka binè dhân ghun pagghun neng-enneng è budin. Arè mon makmum binè', iyâ. Paman lakè' binè'. Makmumma lakè' bân binè'. Masalan sè ngimamè sè lakè'. Sè amakmum ana'na kasorang, ana'na lakè' binè' masalan. Lakè' binè' iyâ pagghun, sè lakè' ro neng-enneng è kananna, iyâ. Sè lakè' neng-enneng è budin è kananna sakonè', nyorodhân sakonè', posisi dâri imam jârèya. Pas sè binè' jârèya, sè ana' binè' jârèya budi pagghun. Bânnè pas arampak. Ojhâ' mahram panèka tarètan pagghun. Arè pagghun binè', pagghun è budi. Iyâ. Mon padâ binè', arè laèn polè kèya carana. Mon padâ binè', iyâ pagghun, mon binè' padâ binè', kasorang, neng-enneng ka kanan ghellâ'. Paman satèya bânnya', makmum padâ binè'. Makmumma rèng binè', imamma binè' kan, tanto. Makmumma binè', masalan, la sabâ' la kaduwâ. Imam binè'. Arè kan mon kèng makmum, mon kèng padâ lakè' kan, lakè' kan è adâ' kan. Makmum è budi kan, arampak. Tapè mon binè' rèya, mon padâ binè' rèya, imam binè' rèya, soro pangadâ'ân sakonè'. Dhâddhi seakan-akan terkesan apo'-tompo'. Alaèn. Dhâddhi mon binè' imam, bânnè pas è posisi imam è adâ' pas asap è budi nga' rèng lakè' enjâ'. Enga' model anu, dhâddhi imam binè' pas arè peraturan jâ' bânnè kodhu rè ya peraturan. Neng kanan kacèr dhi' sakonè', karo ghun majuwân sakonè', paham ya, ya? Arè mon padâ binè', arè atoran è dâlem, atoran è dâlem makmum. Ya. Ya, arapa arèya berangkat dâri orèng-orèng makmum ta' ollè ngadâ'ân dâri imam, kennengngan manjheng jârèya ta' ollè ngadâ'ân dâri imam. Dhâddhi, ta' ollè ngadâ'ân dâri imamma, è kennengngan fil mauqifi, è kennengngan pamanjhengan jârèya. Tapè rèya dhâddhi ta' ollè ngadâ'ân, ya. La mungkin laèn jihad ta' apa-apa. Dhâddhi, masalan, kakè bâdâ orèng makmum è Masjidil Haram, ya. Imamma dâri tèmor Ka'bah, masalan. Antarana Ka'bah bân imam jârèya, antarana Ka'bah bân imam alla 10 meter, masalan. Sementara sè makmum sè dâri bârâ', antarana Ka'bah bân orèng jârèya, bân makmum jârèya, la nèng 5 meter, kan semma'an sè dâri bârâ' ka Ka'bah. Arè ta' apa-apa. Polana laèn jihad. Bân anu polè, arè asolat ngadhep Ka'bah, sè nga' bânnè nyembâ Ka'bah la, ya. Kèng pangadhebbhân dâ' essa. Pangadhebbhân ka Ka'bah. Nah, dhâddhi mungkin panyembâ'ânna pagghun dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Ya, pagghun dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, kèng sè adhep, satèya adhep ka Ka'bah. Wa ya'lama intiqalati imamihi, bân kodhu onèng pasèra makmum dâ' ka pangallèna imam makmum. Dhâddhi makmumma kodhu tao ka pangallèna imamma. Dhâddhi la jâ' la imamma aruku', la i'tidal, la asojud. Kodhu tao. Tao jârèya imma satèya ngatèla' langsung, otabâ satèya ngèdingngaghi, ngèding sowarana, otabâ satèya ngatèla' orèng sè amakmum. Sè amakmum ka imam jârèya. Dhâddhi mon tadâ' cara kaangghuy ngaonèngè ka pangallèna imam jârèya, ta' essa. Masalan satèya sala la asolat la è pettengnga, masalan. Asolat è pettengnga. Sowarana tadâ', ta' èkèdhing. Saèngghâ makmumma ta' tao, jâ' la jâ' imam la aruku', la i'tidal. Iyâ, dâ' remma sè amakmum, dâ' remma sè atora. Mon ta' tao. Ya, mèlana, mèla dâri jârèya, orèng dhâddhi imam rèya èsonnattaghi pakajâ takbir intiqal, takbir ngallèn rowa. La jâ' la ruku', la i'tidal. Walaupun sè èpakajâ dissa ta' ollè aniyat kèng aberri' tao ka makmum. Ya, paham ya? Orèng dhâddhi imam, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Pakajâ takbir ngallèn rowa. Apa hikmaddhâ dissa? Sopajâ satèya bi' makmum èkaonèngè, jâ' la jâ' imam la aruku', la jâ' imam satèya la i'tidal. Tapè pagghun imam sè makajâ rowa bânnè niyat malaèn makmum, tatapè pagghun niyat ngalakonè sonnat. Iyâ, dhâddhi mungkin engko' èpakajâ kèng ma' lè engko' ètemmo masalan. Kan ya, ya apa ada bân engko' aruku', engko' i'tidal. Apa ada bân dâ' iyâ ta' ollè. Ta' ollè. Ya. Bisa batal, mungkin la karena la murni kèng niyat aberri' tao nyaman ka makmum, ya. Wa ya'lama intiqalati imamihi wa yajtami'a fi masjidin aw fi 300 dhira'in taqriban. Bân kodhu apolong kaduwâna imam bân makmum fi masjidin, è masjid, aw fi 300 dhira'in taqriban, atabâ è dâlem 300 asta perkiraan. Dhâddhi antarana imam bân makmum kodhu apolong neng sèttong masjid. Dhâddhi mon apolong neng sèttong masjid jârèya, arèya adâ' bâtessa. Makè antarana imam bân makmum jârèya la 1000 meter, adâ' masalah. Sè penting sèttong masjid, bâdâ masjid sè malajâ. Arèya adâ' okorna. Tapè mon è lowar masjid, ya, mon è lowar masjid, antarana imam bân makmum, arèya kodhu ta' ella 300 asta. Otabâ antarana makmum ka makmum. Jhâ' sampè' ella 300 asta. Mon di luar masjid, la. Bârâmpa 300 asta? Saasta rè bi' ulama èkahèlaf. Ya, bâdâ sè adhâbuwâghi sekitar 48, ya. Bâdâ 48 senti, bâdâ sè adhâbuwâghi korang, ya. Ya, berarti saasta rèya 48 senti. Saasta 48 senti. Dhâddhi la karo kèra-kèra. Bârâmpa mon 300 asta? Ya, la korang lebbi sekitar 150 meter atau, dhâddhi mon 150 meter jiyâ lebbi la di 300 asta. Iyâ. Karena, ya, saasta, bâdâ sè adhâbuwâghi 48, bâdâ sè adhâbuwâghi 44, mon ta' kalèp, ya. Bâdâ 42, 42 senti, bâdâ 48 senti. La sabâ' la sè 48 senti, jâ. Ya, dhâddhi mon dhâddhi sampè' ala' 300 hasta. Pas polè, anu, dhâddhi dinna' cocana antara imam. Arè mon abhânta, essa la. Mon abhânta fadilah, kaangghuy ngaollè fadilana orèng berjemaah, antarana imam bân makmum, otabâ antarana makmum saf ka saf, arè jhâ' sampè' ala' 3 hasta. Arè mon masalah ollèna kaotama'anna berjemaah. È antarana imam bân makmum, otabâ è antarana makmum ka makmum, saf ka saf, jhâ' sampè' ala' bârâmpa, 3 hasta. Per saasta, can sè ghi' bhuru. Sabâgiyân ulama adhâbuwâghi saasta rèya apa, 48 senti. Ya, otabâ korang. Ya, dhâddhi mon pas satèya antarana imam bân makmum la 2 meter, ya, cè' ta' ollè fadilah berjemaah, karena terlalu jauh la, mon la 2 meter aja. Dhâddhi jauh-jauh ongghuwân antarana imam bân makmum, ya. Pas polè, anu, dinna' ta' èsebbhut, ya. Antarana imam bân makmum jârèya, syarat antarana imam bân makmum, makmum jârèya kodhu apa? Kodhu antarana imam bân makmum kodhu tadâ' dheng-ngandheng, ya. Kodhu tadâ' penghalang sè dhâddhi panyegghâ kaangghuy makmum jârèya entar dâ' ka imam. Ya. Kodhu tadâ' lang-alang, ya, tadâ' dheng-ngandheng, tadâ' bhârâng sè dhâddhi panyegghâ dâ' ka makmum kaangghuy entar dâ' ka imam. Dhâddhi, satèya mon bâdâ dheng-ngandhengnga, imam è dâlem kamar, makmumma di luar kamar. Ta' sah. Labângnga ètotop, masalah. Lah. Paman panèka bisa entar, dhâddhi kodhu makmum jârèya entar ka imam bisa. Panèka bisa entar. Namong, sè entar panèka kodhu mongkor kiblat. Masalah bisa makmum entar ka imam, kèng sè entara nangkèn mongkor kiblat. Dâ' remma. Tèngalè, manabi neng masjid, arè ta' pa-apa. Mon è masjid ta' pa-napa masalah. Kan bâdâ masjid bâdâ ruangan dâlem, bâdâ ruangan luar, kan. Imam è dâlem masjid, makmum jârèya makmum di apa nyamana, di dâjâna ruangan. Sementara labâng dâri sè dâri dâjâ, sè posisi dâri dâjâ, jâ ètotop. Ya. Kaangghuy entar ka imam, nangkèn abiluk ka tèmor, ya kan? Lèbât labâng budi. Labâng sè di tèmor abukka'. Arè ta' pa-apa, arapa? Polana dissa' masjid sèttong. Dhâddhi, mon è sèttong masjid, sanaos untuk entar ka imam rèya harus mongkor kiblat, arè ta' pa-apa. Tapè mon bânnè masjid, mon bânnè masjid satèya kaangghuy entar ka imam, nangkèn mongkor kiblat, nangkèn abâlik, ya ta' sah. Conto seumpama. Lah, dhâddhi imaman rèya, la. Imaman rèya. Ya, ruangan, makan. Imam è dinna'. Di masalah, arèya ruangan dâ' iyâ. Ruangan dâlem. Imam è dinna', amakmum di dinna'. Arè labâng, ya. Otabâ dinna' labâng. Masalah. Dhâddhi arè kaangghuy entar ka imam nangkèn abiluk, ya. Arè mon masjid sèttong, ta' pa-apa. Tapè mon bânnè masjid, mosolla masalah, langghâr masalah, arè bermasalah. Ta' sah sè makmum. Paham? Otabâ satèya langghâr, ya. Arè mosolla. Imam dinna'. Pas è dinna' arè labâng, arè dinna' arè pintu. Dinna' arè pintu. Pas makmum dinna', è lowar. È lowar. Sanajjân la kan di luarna masjid otabâ mosolla sakalè. Kaangghuy entar satèya nangkèna bâli' ghâllu dâna. Ta' sah. Dhâddhi laèn, ya, antarana mosolla bân masjid laèn. Dhâddhi kodhu masjid. Mon masjid makè abâli' ghi' entar ta' apa-apa, ya. Karna masjid tèmor, ya. Makmum dâri rajâ. Totop labângnga. Kèng di tèmor, ya, bukka', masalan. Bâdâ labâng di tèmor. Ya, polana masjid sèttong, ta' masalah. Wa yanwiyal qudwata awil jama'ata, bân kodhu aniyat makmum pasèra dâ' ka berjamaah atabâ apa dâ' ka atoro' atau berjamaah. Dhâddhi, ya, nyaman orèng makmum, ya, kodhu aniyat makmuman, kodhu niyat berjamaah. Dhâddhi, mon abâ'na tanpa niyat makmuman, tanpa niyat berjamaah, pas noro'aghi bhâjângnga orèng sè è adâ'ân, arè ta' sah, noro' bunte'. Wa yatawafaqa nadhmu sholatihima, bân kodhu padâ ponapa rèntèngnga sholat sè duwâ'. Antara sholat makmum bân imam, rèntèngnga kalakowanna, ghilirra kalakowanna kodhu padâ. Dhâddhi, mèla dâri jârèya, paman bâdâ orèng asholat lèma' bâkto sholat dhuhur, amakmum ka orèng abhâjâng janaza, ta' sah, arapa? Polana ta' padâ rèntèngnga. Sholat janaza adâ' ruku', adâ' i'tidal, ya kan? Arè ta' sah. Tapè mon kèng karo ghun kèng ta' padâ niyat, ta' apa-apa, kor rèntèngnga padâ. Masalan, bâdâ orèng sholat dhuhur, makmum ka orèng bhâjâng sonnat, bhâjâng sonnat biyasa, ta' apa-apa. Sementara kor rèntèngnga padâ, la. Ghilirra padâ. Seumpama, apa, bâjâriyân dhiyâ, bâdâ orèng sholat duha, masalan. Asholat sonnat duha. Pas amakmum, sè amakmum bâdâ kakè nyerraè bhâjâng sobbhu, ta' nyapo' sobbhu, paman. Amakmum ka orèng sè asholat duha jârèya, ta' apa-apa, karna ghilirra padâ. Iyâ, otabâ bâdâ orèng amakmum, lem-malem bâdâ orèng sholat Isya, pas bâdâ orèng amakmum nyerraè bhâjâng dhuhur. Kan niyat ta' padâ, tapè ghilirra padâ. Arè sah. Dhâddhi, mon ta' padâ kata makmum, amakmum ka sholat janaza, otabâ bâdâ orèng asholat ghârâ'â, sholat ghârâ'ân arè, otabâ ghârâ'ân bulân, pas amakmum bhâjâng sonnat biyasa. Sementara apa bhâjâng dhuhur, otabâ bhâjâng asar, otabâ bhâjâng isya. Sementara sholat ghârâ'â jârèya mon ngala' cara sè samporna. Rukun du kalè, i'tidal du kalè, ta' sah. Lah, mon kèng karo ghun kèng karo kèng la bhâjâng sonnat biyasa, ya ta' apa-apa. Wa yatawafaqa nadhmu sholatihima. Wa la yukhalifahu fi sunnatin fahishatin mukhalafati. Bân kodhu ta' abhidhâi makmum dâ' ka imam è dâlem sonnat sè sanget panabhidhân. Makmum dâ' ka imam kodhu ta' abhidhâi è kalakowan sonnat sè cè' bhidhân. Cè' conto kata apa, ya? Imamma asojud sahwi. Kan sonnat sojud sahwi. Makmumma ta' asojud sahwi. Ta' sah. Mon imamma ta' tahiyat awal, makmumma tahiyat awal. Tèngalè. Mon imam ghellâ' ghi' bâdâ toju'na sakejjhi', imam toju' ghellâ' sakejjhi', pas jâgâ ta' tahiyat awal. Arè makmum ollè tahiyat awal. Sabâb makmum ghi' bâdâ toju'na imam. Dhâddhi ta' bâlâ kabhidhân. Ta' apa-apa. Tapè mon kèng imam wah langsung mecuwat ka attas, ta' toju' istirahat ghâllu, jhâ' mon kèng, ya jhâ' ghi' atahiyat awal. Panèka imamma qonot, makmumma ta' qonot. Imamma ta' qonot, makmumma qonot. Ta' apa-apa. Karena bhidhâ. Oh, jhâ' imam ta', kan padâ bâdâ manjheng, padâ bâdâ i'tidal. Kèng bhidhâ, nyaman makmumma pa' abhidhâ lantaran maca qonot, imam ka bâbâ. Karena jârèya ta' patè bhidhâ sara. Ta' patè bhidhâ, sè dimaksud dinna' bâdâ perbhidhâan sè cè' bâlâka'an. Imam asojud sahwi, makmumma ta' asojud sahwi. Bhender kalakowan sonnat sojud sahwi. Tapè mon nga' jârèya pa bisa batal ka makmum. Wa an yutabi'ahu, bân kodhu noro' bunte' pasèra makmum dâ' ka imam. Dhâddhi makmum ka imam èpakon noro' bunte'. Dhâddhi noro' bunte' dâremma? Ta' ollè ngadâ'ân, mèlana ca'na ko' bâri' rowa. Mon ngadâ'ân dâri imam, mon ngadâ'ân saraka'at, arè hokomma haram. Mon sampè' duwâ' raka'at, hokomma dâremma? Batal. Mon ngadâ'ân sampè' duwâ' raka'at, batal. Rukun qauli. Ya. Ngadâ'ân sampè' ngadâ'ân rukun apa? Rukun fi'li, ngadâ'ân rukun kalakowan. Ya. Wa an yutabi'ahu, bân kodhu noro' bunte'. Cècèr dâ' iyâ kèya. Cècèr dâri imam, ya, mon sampè' duwâ' raka'at, Rukun anu, rukun fi'li. Sampè' duwâ' raka'at, mon tadâ' udzur, batal. Polana ta' noro' bunte' rowa. Iyâ. Ta' noro', polana ta' noro' bunte'. Wa an yutabi'ahu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.